أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьасул саламалги рахӀматалги нилъ киназда лъеги. Жакъасеб вагӀза буго аварагасул суннаталда нахърилълъиналъулъ, цинги гьелъул бугеб кӀваралъул хӀакъалъулъ бицунеб. Имам Гъазалияс хъвалеб буго: нужеда лъайила дуниял ахираталъул талихӀ في اتباع السنة والاقتداء برسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم, аварагасул суннаталда нахърилълъиналъулъги, цинги аварагасда нахърилълъиналъулъги. Аварагас гьабурабщинаб, абураб, гьабураб кинабниги аварагасул суннатлъун рикӀкӀунебщинаб жо, тӀадаб букӀа ва суннатаб букӀа. Гьанже кинабниги вагъа-вачариялъулъги чӀеялъулъ батӀалъи гьечӀо. Бокьараб ситуациялда, бокьараб положениялда аварагасдаса бачӀараб къагӀидаялъ аварагасда нахърилълъин. Авараг кваналев вукӀараб, кин кваналев вукӀарал кванаялъул нахърилълъин, цинги вегиялъулъ, вахъиналъулъ, кӀалъаялъулъ, цинги гьел гурел цогидал жалазулъги. ТӀадегӀан Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. Дуца абейила, авараг, ил асхӀабзабазда: нужее Аллагь вокьулев ватанани, нуж жинда нахърилълъайин, Аллагьас нуж рокьизе ругилан. Жинда нахърилълъанани, рокьизе руго нуж Аллагьас абун. Цоги аяталда абулеб буго: بسم الله الرحمن الرحيم. وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. Нужехъе аварагас бачӀараб жо Аллагьасул рахъалдаса нужеца ккве, цинги аварагас гьукъараб жо нужеца те. Гьел руго нилъеда амру гьабулел аятал аварагасда нахърилълъиналъе. Гьанже гьедин амру бугелъул, дуца тӀачӀи гьабейила тӀажу ретӀине гӀодов чӀун, аварагас гӀодов чӀун ретӀун букӀиналъ. Гьединго чалмакъазе вахъун чӀун, тӀагъур вахъун чӀун лъела. Хьитар ретӀунеб мехалъ кварана хӀетӀелалъ байбихьила. Кваналеб мехалъ кварана квералалъун байбихьила, аварагас гьедин гьабун букӀиналъ гӀоло. Малъа къунцӀулеб мехалъ кварана квералъул ишара ккелищ кколаха, Аллагь цо вукӀиналъе атахӀият цӀалулеб мехалъ ишара гьабулеб ккелищ, гьелдасан байбихьила, гьебго квералъул буртӀин килищалда тӀубазабилаха. Гьелъул къагӀида нилъеца дагьа хадуб бицине буго. Гьанже хӀатӀазул малъа къунцӀулеб мехалъ, кварана рахъалъул гьитӀин килищаласа гьаб цо хӀетӀиялъул гьитӀин килищалда лъугӀулеб хӀалалъ цебеса ккун къоцӀила по порядку. Гьанже гьединго киналниги вагъа-вачари, чӀей, авараг гӀадамазда гьоркьов кин вукӀунев вукӀарав, живго цохӀо кин вукӀунев вукӀарав, руччабазулъ кин вукӀунев вукӀарав, лъималазулъ, чӀахӀиязулъ, гӀисиназулъ. Ай, нилъер образ жизни букӀине кколеб буго аварагасулалда релълъараб, тӀалаб гьабизе кколеб буго нилъеца. МухӀаммад ибну Аслам абулев, Аллагьасул вали вукӀанила, жинца хъарпуз, диня ккунеб букӀичӀила гъос, жинда аварагас кванараб къагӀида лъаларин. Кин аварагас гъоб кванараб, кин къотӀараб, цинги кин кванарал жинда лъаларин, гьелъие гӀоло жинца бокьаниги жибго толеб бугин гьеб. Аварагасдаса бачӀараб къагӀида, цинги гьеб хъарпуз кванаялъул жиндихъе щун букӀинчӀо букӀиналъе гӀоло. Цинги гьелго чӀахӀиял вализабазул цояв, доб мачуял хьитар ретӀунеб мехалъ, квагӀалдасан байбихьун батанила гъос лъачӀого. Гьелъие гӀоло гъос гьагъа мунагь чуризе букӀине, гьав аварагасда нахъвилълъинчӀеб мунагь чуризе букӀине, гъос ролъул пуланаб къадар, нилъер мацӀалъ къалийин абуни, кӀиго къалийин абунаниги, цинги гъоб заманалъ бищун къиматаб жо ролъ, цинги кафараталъе бахъун буго гъос гьав аварагасул суннатиялъе гӀоло. Нилъецаги гьеб аварагасул, саллаллагьу тагӀала ва саллам, суннаталда кӀарчанлъи гьабизе рекъоларо. Гьанже чияс абунани, гьеб жо гӀибадат гуринха, как-кӀалалда гъорлъ жо гурин, гьеб жо гӀадинго гӀадат хӀисабалда инсанас гьабулеб жо бугин, квана-гьекъейги вега-вахъинги, гьелъулъ вилълъине кколейил абунани, гьелъулъ нахъ вилълъинчӀонани, гӀибадатазулъ гурого, дуе алжаналъул рагьаби, нуцӀби къала дуе, цинги аварагасда нахъ вилълъинчӀонани хутӀараб жоялъулъги. ЦохӀо гӀибадаталъ вилълъун чӀанани, гьев чиясе алжан букӀунаро. Алжан букӀунарил абураб жо ккола, алжаналде ккананиги, гьагъас аварагасул суннат цӀуниялда рекъараб гуро гьасе алжан щоларил абураб жо. Аварагасул суннат цӀунарасеги гьасеги цого алжан букӀунарил абураб жо ккола. Цинги Аллагьас витӀун ккун алжаналде вачарав чи алжаналде уна. Гьанже гьеб аварагасул суннат кквеялъулъ буго лъабго балъголъи. ТӀоцебесеб ккола инсанасул ракӀалъул, ракӀ кколаха Аллагь жанив чӀолеб бакӀ. Аллагь жанив чӀолеб ракӀалъулги нилъер гьал загьирал лугбузулги цоцадехун бугеб связь, бухьен. Кин ракӀалъ лугби хӀалтӀизарулел, кин лугбуз ракӀалда нур базабулеб. РакӀ бугелъул нилъер къаркъалаялда гъорлъ хан гӀадинаб жо. РакӀалъ управлять гьавула чи. РакӀалъ кин инсан управлять гьавулев, гъо инсанасул лугбуз гьабураб лъикӀаб гӀамалалъ кин ракӀалда нур базабулеб. Гьединго квешаб гӀамал гьабунани кин чӀегӀерлъизавулев гъолъ ракӀ. Гьеб лъай буго тӀоцебесеб балъголъихъ. Гьанже ракӀ кколеб бугоха Аллагь живго жанив чӀезе, жив жанив балагьизе бижараб жо. Гьеб инсанасул ракӀ буго, Аллагьас гьедигӀан хӀикматаб, гӀажаибаб къагӀидалъ бижараб жо буго, гъайбияб жо кколаха, ай хун хадуб букӀине бугеб жо. Балъгояб жо, жинда жаниб загьирлъулеб, нилъеца гьагъа бацӀцӀадго цӀунанани, гьалда жаниб гъайбияб жо загьирлъулеб, матӀу гӀадинаб жо кколеб буго ракӀ. Гьанже гьениб ракӀалда жаниги гьагъал балъгоял жал загьирлъуларо, إلا بتصقيله وتنويره وتعديله. Гьеб ракӀ чӀвакизабун, нур базабун, цинги жаниб, цинги гъоб битӀизабун, рекъезабуни гурогохъ ракӀ. ГьетӀараб ракӀалда жаниб битӀараб жо унарелъул. Гьанже ракӀ чӀвакизабил абураб жоялъул магӀна кколеб буго черхалъе рокьарал жал жалго тей. Черхалъе рокьарал жал жалго толей гьечӀунани, инсанасул ракӀ чӀвакулей гьечӀо. Доб матӀу чороклъун бугони жаниб жо бихьуларей гӀадин, доб буго Аллагьас цинги доб кинабниги гъайбияб жо жаниб инсанасда бихьизе бижараб жо буго гъох. Мисалалъе босанани, гьасагӀан нилъ ахират букӀиналда божулаха. Хун хадуб букӀине бугеб жоялда божула. Гъоб кинабниги жо буго нилъеда ракӀалъ, нилъер ракӀалъул чӀвакиялъул къадаралда божула нилъ гъолда. РакӀ чороклъараб, полностью чороклъараб, капурав, мунафикъ гӀадинав чи, цинги гъов чи божуларо, гъосул ракӀ букӀуна гъоб матӀу чороклъараб гӀадин, жаниб щибниги жо бихьуларо. Нилъер ракӀалда жаниб ахираталъул жо кигӀан къадаралъ кунчӀун гвангъун батаниги, бихьулеб батаниги, гьелъул къадаралъ бихьула нилъеда, букӀуна нилъер Аллагьасехун бугеб иманги, гьелъул къадаралъ божула нилъ ахираталда букӀине бугеб жоялдаги. ГӀумар асхӀабас абун буго, радияллагьу тагӀала гӀангьу, ахираталда букӀине бугеб жо, жакъа сагӀаталда жинда цебе босун бачӀунани алжан-жужахӀги, гьениб букӀине бугеб нигӀмат, гӀазаб. Гьеб бихьиялдалъун хисизе жо жиндир иманалъул гьечӀин. Ва гьадинаб жогийищин гьаниб букӀарайил абун, ккезе жо жинда жани гьечӀин. ГьедигӀанги 100% лъала дида доба букӀине бугеб жо. Сундалъун лъала гъосда бихьунги гьечӀеб мехалъ? Гьал беразда бихьун гьечӀеб мехалъ. Гьал беразда бихьуларо ахираталъул жо, гъо бихьула ракӀалда. Гьеб ракӀ чӀвакизабунагӀан, гвангъизабунагӀан, чӀвакизабулеб буго шагьватал, черхалъе рокьарал жал тиялдалъун. Гвангъизабулеб буго, нур базабулеб буго Аллагь рехсиялдалъун, Аллагь лъаялдалъунги, Аллагьасе гӀоло нилъеца бацӀцӀадго гӀибадат гьабиялдалъун. Аварагасул суннатал нахъе рилълъун. Цинги гьеб битӀизаби ракӀалда жани кинха букӀунеб? Гьеб букӀунеб буго, Гьеб букӀунеб буго, нилъеца кинабниги Аллагьасул рахъалдаса бачӀарабщинаб жо, аварагасдаса бачӀарабщинаб жо нилъеда жаниб цинги битӀун ккейха. Мисалалъе, цо чиясда, мисалалъе, капурал гӀадамалилаха, дуе жужахӀалде ритӀи гьеб жо битӀун бугищила авула, Аллагьас цӀунаги гьединаб пикруялдаса, мисал бачунеб буго. Гъол гъозда букӀине гӀайиб щибил абун, гъозул цо гъозе поддержка гьабун, цинги гъозда гурхӀун кӀалъала цо-цо чихъ. Гъоз иман лъечӀого гьел чагӀи алжаналде унарил абураб мехалъ, гъо жо жанир рекъоларо гъосдаха. А гъосда жанир рекъоларо битӀараб жоха. Ай, гъосул ракӀалда жаниб буго гьетӀараб бакӀ, гьетӀараб бакӀалда жаниб битӀараб жо унаро. Гъодинго нилъер заманалъ цо пуланаб идараялъ гьабулеб, ялъунани пуланаб гӀалимзабаз гьабулеб жо рекъоларого букӀун нилъеда жанибха. Гьеб щайила гьабулеб, цинги гьедин бегьулищил абунха, нилъер жаниб цо бичӀчӀунгутӀи букӀунаха, бичӀчӀунгутӀи буго нилъер лъангутӀи, нилъер ракӀалда жаниб буго гьетӀараб жо, гьетӀараб бакӀ ккола гъох. Цоясда тӀарикъат къабул гьабуларо, гъобго гьетӀараб бакӀ букӀуна гъозда жаниб, гъоб тӀарикъаталъул ритӀухълъиги, цинги гъолъул асарги, щибниги жо гъозда чувствовать гьабуларо, гьабунгутӀиялъ гъозда ракӀалда жаниб букӀуна гьетӀараб бакӀ, кигӀан битӀараб жо бицани гъозда жаниб рекъоларо гъох. Гъодинго бокьарав чияс жаниб, батӀалъи гьечӀо. Цинги гъоб гьетӀараб бакӀ битӀизабизе кколел абураб жо ккола гьабаалда бицунеб буго жо. Гьелъие гӀоло аварагас абуна, гӀалайгьиссалату вассалам, дуниял ахираталъе хур бекьулеб бакӀ буго. Гьев чи цӀакъ пашманлъизе вуго, гьагъаб ракӀалда жаниб кинабниги жо битӀун кколеб хӀалалъ гьетӀараб бакӀ лъугӀизабун хадуса, битӀараб бакӀ, гьетӀараб бакӀ лъугӀизабилалде жив хвеялдалъун. Ай, гьетӀарабщинаб жо ракӀалда жаниб битӀизабилалде хварав чи кутакалда пашманлъизе вуго ахираталда. Щайгъуб, гъо хвеялдалъун гъосул гьетӀараб бакӀал жаниб хутӀиялъе гӀоло. РичӀчӀуларел, цо непонятный жал гъосда жаниб хутӀиналъе гӀоло диналъул рахъалъ. Цинги гьединго ракӀалда жаниб хӀалтӀулел пикраби, гьел гурелги инсанасул кинабниги жо букӀине ккола, аварагасул, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи вассалам, суннаталда рекъон букӀине ккола. Аварагас пуланаб жо абун батана, гьагъа абураб, абухъе букӀине ккола нилъер жаниб. БатӀияб хӀалалъ бугонани, цинги нилъ аварагасда нахъ рилълъаралъун кколаро. Нилъеда лъалей гьечӀогойил абун, аварагасул суннат нилъеда лъалей гьечӀинги абун, нилъеда тӀаса кколеб жо букӀунаро, лъазабизе ккола нилъеца, гьелъие гӀоло рижун руго нилъ. Гьелъие гӀоло буго гӀалимзаби, гӀелму. Цинги нилъеца гьеб мумалго тезе бегьуларо. Гьанже гъоб битӀизабийил абураб жо, нилъеда жаниб кин битӀизабили? Мисалалъе, ункъо рахъ бугилаха. Цебехун, нахъехун, кваранаб квегӀаб. Гьанже бищун хирияб рахъ буго къиблаялъул рахъ. Дуца гӀибадат гьабулеб мехалъ, Аллагь рехсолеб, гӀибадат гьабулеб, каке чурулеб букӀа, как балеб букӀа, батӀалъи бокьараб гӀибадат гьабулеб мехалъ, мун вуссина къиблаялдехун. Цинги гӀаврат загьир гьабураб мехалъ, туалеталда вугонани, гьединго цогидаб чороклъи бокьов вугонани, цо гьабулеб иш къиблаялдехун вуссинчӀого гьабила, къиблаялъул адаб гьабун. Гьеб жо ккола нилъеда жаниб доб битӀизабиха. Гьанже аварагасул суннаталда рекъонха. Гьанже кваранаб квералъе квегӀаб квералда данде ккун тӀокӀлъи букӀуна. Кваранаб квер хӀалтӀизабила Аллагь рехсиялъе, садакъа кьеялъе, Къуръан босиялъе, тӀагӀам кванаялъе, квегӀаб квер хӀалтӀизабила тӀагьарат гьабиялъе, туалеталда, гьединго цогидаб чороклъи чуриялъе хӀалтӀизабила квегӀаб квер. Гьединго малъал къунцӀи. Гьеб жо кколаха кверазе бугеб рацӀцӀалъ. Нилъеда Аллагьас, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, амру гьабулеб буго, нилъер лугбал нилъеца рацӀцӀад гьарейилан вух. Кверазе бугеб рацӀцӀалъи буго малъал къунцӀи. Гьанже малъал къунцӀулел руго. Аварагас, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, абунго малъал къунцӀейилавун. Сундасанха байбихьулеб? Байбихьула килщалда гьоркьоб бищун хирияб килщалдаса. Бищун хирияб килищ кколаха Аллагь цо вукӀиналъе ишара гьабулеб килищ. Гьанже гъоб кверазулги хирияб рахъ, мугъаб рахъги Гьумералъул рахъги букӀуна, гьазул хъатазул хирияб кколаха жаниса хъатал. Щай гъаб дугӀа абулеб мехалъ, цинги нилъедехун руссун, зувалдехун руссун рукӀунел рахъал хъатазул. Гьанже гьадин ккураб мехалъ, гьале доб ишара гьабулеб килищ. Гьаб килищалъул кваранисан байбихьула, кваран рахъ хирияб букӀунелъул. Гьалдасан кваранисан байбихьула. Кваранисан байбихьула гьадин ккун ругел хъатазул, гьанисан квегӀалъул бортӀин килищалдасан хадуб квараналъул бортӀин килищал лъугӀизавула. Гьабале суннатаб къагӀида малъа къунтӀиялъ. Гьалдасан байбихьула, лъугӀизабула квараналъул доб байбихьараб килищалда аскӀоб. ЧӀикӀалул килищалда. Гьанже цоги къагӀида буго, гьаб чӀикӀалул килищалдаса байбихьана, квараналъул бортӀин килищалда лъугӀизабуна, гьалъул гьитӀин килищалдаса байбихьун, бортӀин килищалда лъугӀизабулеб къагӀидаги буго. Аварагас, саллаллагьу тагӀала вассалам, гьедин гьабун букӀиналъе гӀоло. Гьанже дуца гьединан гӀадат билълъинабунани, гьел аварагасдаса бачӀараб къагӀидаялъ, аварагасул суннат цӀуниялъ дуца гӀадат билълъинабунани, гьелъ гьеб дур рекӀелъ, чорхолъ бесула, гьелдалъун дур ракӀ вангъизе байбихьула. А цебе бицанилъа ракӀ вангъулила гӀибадат гьабиялдалъун, цинги Аллагь лъаялдалъун, Аллагь рехсеялдалъун абун. Гьанже Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا سويته ونفخت فيه من روحي». Аллагьас Адам авараг вижараб мехалъ, уже гъосул полноценный тӀубараб къаркъалаги гьабун, гьанже пунила гъосда гъорлъе рухӀ, дин, рухӀияб рахъа. РухӀил абулеб жо цохӀо черхалъе вучӀаголъиялда абулеб жо гуро, диналдаги абулеб буго гъоб. Гьанже Аллагьас гьелдалъун бихьизабулеб буго цинги ращалъи, цинги гӀадлу, низам, цинги букӀине кколелъи бичӀчӀизабиялъе бачунеб аят ккола гьеб. Хадуги, нилъеда лъалилаха, кидаго битӀараб жо бицунев чи, гьединго аварагасул суннаталда нахъвилълъунев чи, кинаб жо цебе бицараб къагӀида соблюдать гьавун, гьев чиясда битӀараб макьу бихьулилаха. Гъосда макьилъ битӀараб жо рихьула гьединав чияс. Щай? Гъосул чорхолъ гьечӀелъул ритӀухълъи гуреб жо. Гъосда бихьулебщинаб жоги ритӀухъаб бихьула гъосда макьилъ. Цинги гьев балъгоял жаладеги Аллагьас ваккизавула макьилъ, кинаб жоялъул ритӀухълъи цӀунарав чи. Гьанже нилъеда гьединго лъала гьереси бицунев чи, гьереси жубараб жо бицунев чиясда рихьулел макьабиги гьединал рукӀунелъ. Дуца загьиралда гьабулеб мунагьги те, жаниса ракӀалъ гьабулебги те. Кинабниги дудаса лъугьунебщинаб мунагь те. Ай, дур ният, къасд букӀине ккола гьагъал мунагьал теялде. Мунагь ккечӀо инсан вукӀунаро, ккананиги тавба гьабила. Гьединго дуда жанир ругел хиял-пикригицин гьересияб биччаге дуда жанир хӀалтӀизеха. Ай, кинаб жо битӀараб жоялда ругьун гьабе дуца ракӀгицин, рекӀелъ хӀалтӀулел хиялалгицин. Гьанже авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагасда цебе Аллагьас кӀиго жо лъечӀо, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, бигьаябаб, цинги ахираталда даража, макъам нилъее щолеб жо тӀаса бищун гурого. Бокьараб Аллагьас аварагасда цебе лъураб жоялъул бигьаяб, алжаналда жаниб даража-макъам щолеб, дуниял-ахиратал инсан талихӀалда вачунеб жо гуро аварагас тӀаса бищун гьечӀо. Гьанже аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, гъолъи цинги мисалалъе бачунеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъее лъикӀаб жо тӀаса бищун букӀин жиб-жиб жоялъ. Я айюгьаннас, ле гьал гӀадамал, Аллагьас дида амру гьабулеб буго, ан угӀаллимакум мимма гӀалламани, Аллагьас дида малъаращинаб нужеда лъазабейилан амру гьабулеб буго дида. Гьединго дида малъаращинаб адаб нужедаги малъейин абун амру буго дида. Нужер цояс хъизангун регел гьабулеб мехалъ, калам гӀемер гьабуге. Цинги гьеб калам гӀемер гьаби, лъимер макьаларе лъугьиналъе сабаб буго. ЖимагӀалда аскӀоб. Калам гӀемер гьабуге, гьабунани мацӀ лъаларелъулна. Нужер цонигияв жиндир чӀужуялъул гӀавраталъухъ балагьуге, цинги жимагӀ гьабулеб мехалъ, гьеб лъимер бецатлъугьиналъе сабаб буго. Нужер цонигияс чӀужуялда къочуге жимагӀ гьабулеб мехалъ, гьеб лъимер цинги гӀинкълъиялъе сабаб буго. Гьединго аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, вореги нужеца доб къватӀиб бачӀараб лъимер лъугьунеб лъималъухъ балагьи нужеца гӀемер гьабуге, гьеб нужеца гьелъухъ балагьи гӀемер гьабунани, лъимер гӀакълу гьечӀеб гӀакъликъаб лъугьунилаха. Цинги гьединал хӀадисал аварагас малъа-хъвай гьабурал гӀемерал ругилаха. Гьединго аварагасул суннаталда нахърилълъиналдалъун гьелда жаниб бугеб цоги балъголъи ккола инсан малаикзабазда релълъинави. Сундулъ? Шагьватал черхалъе рокьарал жал теялъулъ, гьединго черхалъе бокьараб жо беккизабиялъулъ. Цо бокьун буго, бокьараб жо Аллагьас гьабуге абун буго, аварагас гьабуге абун буго абун тезеха, беккизаби гъоб. ХӀайваналда релълъенлъи гьабиралдаса рикӀкӀалъиги. Малаикзабазда релълъенлъиги, хӀайваналда релълъенлъиялдаса рикӀкӀалъиги. Нилъеда лъала, хӀайван буго ракӀалде жинде бокьараб жо гӀебеде гьабулеб букӀунеб жо, щивниги гьукъулеб жого гьечӀо. Гъодин инсан вукӀине бегьуларила, жинде бокьараб жо черхалда ракӀалде ккараб жал гьарулевлъун. Гъосие цо рамка букӀине кколелъ, шаргӀалъул рамка, гьа рамкалда жаниса къватӀи инчӀого хӀалтӀизе кколел инсан. Гьанже гьукъулев чи гьечӀого, гьукъулеб жо гьечӀого, инсан цо жоялда ругьунлъанани, цинги гьагъаб жо тезе инсанасе захӀмалъулила кутакалда. وغلب على قلبه صفة البهيمة. Гъосул ракӀалда тӀадги бергьуна хӀайванияб сипат. Ай черхалъе бокьараб жо гьабих. Инсанас аварагасул суннаталда тӀачӀи гьабунани, гьеб букӀуна гьеб гӀибадаталъул, инсанас черхалъ гьабураб гӀибадаталъул асар, гьеб ракӀалде кьолелъ. Нилъеца черхалъ гьабураб гӀибадат ракӀалда гвангъула. Цинги ракӀалда гвангъараб мехалъ иман цӀикӀкӀинабула, иман цӀикӀкӀинабураб мехалъ жеги гӀамал цӀикӀкӀинабизе тӀамула, бацӀцӀад гьабизе тӀамула гъов. Гьедин цоцазда бухьараб жо ккола гьеб. Гьелъул мисал буго, инсанасул бугонани гьой. Инсанасухъ кварги кодоб ккун бугеб гьойха, гьой букӀунилаха жинде бокьарабалде унеб жо. Инсанас гъоб гьукъулилаха, биччаларила гъоб инех. Гъодинго нафсги гьой гӀадинаб жо бугила, нилъеца гъолъул чангит кквечӀонани, унеб бакӀалдаса гьукъичӀонани, цинги нилъее зарал дуниялалдаги ахираталдаги кӀудияб ккезе бугеб. Гьанже ва аварагасул суннаталда нахърилълъунгутӀи, гьеб жо кколеб буго, гӀалимзабаз абулеб буго, гьеб жо я загьираб ахӀмакълъи кколелаха, яги гьев чи мунафикъ вукӀине кколелаха. Ай, аварагас абураб жоялда божунгутӀи кколеб. Нилъер киназулго бугеб жо буго гъох. Цинги нилъее къваригӀун буго гьабун бажаричӀониги ният гӀаги букӀинех. Ай, кида къадиги гьабизе нилъер ният букӀине, аварагасул цинги нух кквезе ният букӀине, гьеб къасд букӀине кколеб буго нилъер жаниб. Мисалалъе, аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, жамагӀат как жиго цохӀо бараб какалдаса 27 даражаялъ хирияб бугилан. Гьанже нилъеца гъоб хӀадисалда нилъ божулел ратанани, нилъеца гъолде гӀамал гьабизе ккеларищ? ГӀамал гьабулей гьечӀонани, божунгутӀи ккеларищ? Аллагьас нилъее аварагасул суннат кколелдасан гьарегиха.